Mana mepek banget. Hai, lu. Nyari yang denok. Heran. Ada emang. Pak Lurah masih ada. Ayo jelo. Iya, Bapak lu tenang. Buat panitia. Buat pengaris. Aku rela walau hidup susah. Aku rela walau menderita. Asalkan Pak RW, Pak RT, Bapak Lurah. Bang Aris. Udah ngerogoh tuh Bang Aris. Oh, ngerogoh kantong. Itu barang anak kok. Oke. Bang Aris, kita tarik ya nyawer ya. Serindit ada kenapa yang semar. Serindit ada yang semar. Bisa Bang Aris dikabutuli. Saya jiwa manis. Kesel saya di kampung orang. Aduh saya Biar bisa, biar bisa mandiri. Ini lagunya yang ditemani apa namanya? Hidup di bumi bagaikan burung, makanan dianti nasi jagung. Pikiran bingung. Apa daya badan kubur. Arif lah. Kok di sini Iya. ada RT-nya ya? Ada. Bapak RW-nya ada? Ada. Coba saya pengen kenal. Pak RW Lukman. Pak RW Jaya. Keramat apa di Kali Angke? Suara serta lagunya. Mana di mana mana kampung saya, di bawah pohon batu. Mana di mana jantung hati saya nampaknya baru. Tuh, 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 tuh. Mau ngapain, Bang? Empat, empat. Ini. Buat Bapak Wita. Kue bolu, kue rengginang. Kue rengginang. Roti-roti kalau terdapat sayang adiknya. Dari dulu sudah dibilang aku sayang. Dari dulu sudah dibilang segera hati, segera hati, segera ayo jadi kehidupan sampai mati tidak bisa lupa. Langsung Istanbul. Buat Bang Kopral dan rombongan Palace Community. Ya. Ayo Bapak lu, cepetan berangkat. Ayo Bapak lo. Bapak Aris. Ya, biasa jadi merdak. Mana Bapak Aris? Oh, pakai topi putih, Mak. Pak. Biduan Doni Sawer. Iya, ini belum ada. Bapak RW Lukman Jaya. Kita rasanya. Nabrak mobil. Aduh sayang. Layang-layang aku sayang. Lagi disayang. Sampai hari ini Bapak Arif. Layang-layang. Itu dari Bang Aris, Bang Kopral Bang di Lonang Kopral tuh. mah. Lo lagi Kopral. Ondel-ondel. Ayo ah. Mana dia? Bang Kopral. Mana tuh Neng? Neng, Tuh. orang tua gua. Gitu. Hah? Ya. Oh. Saya teri putung-putung talinya Bapak. Iya, kalau saya cari-cari Abang Kopral. Tuh, mereka tuh. Abang Kopral. Ini nggak apa-apa. Abang Kopral. Abang Kopral. Ki, tenang Ki, biar dapat 10 juta. Lumayan. Bang Abbas. Abang Kopral yang baik hati budinya. Aris, lagi. Masih buat Abang Aris. Kalau yang telah jaya. Kalau bakalan pulang Bang Kopral, saya bilang Abang Aris. Ya kalau lihat Ada Mandor Saldini. Mana dia? Lagunya ditinggal Ayo asmara. Bapak Aris. Bud, berat Bud, timbangannya Bud. Oke. Darah Udah gua. tenang. Bud. Ya makasih ya. Encang saya tuh ngasih. Ya. Main mah kalau banyak darah. Bang Abbas bolong. Gitu. Pak, sini Pak. Ontong. Udah tadi dia. Pasar Lembok. Bang Parman. Woi, parahnya. Mana? Tuh udah. Bang Abbas belonan. Pasar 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 Cikoleang Bang Araf. Biar kita nggak punya kebo. Biar kita nggak punya kebo Bang Abbas. Apa dia Bang? Oh, sore. Biar kita nggak punya kebo yang punya wayang. Bang Aris. Bapak kabar kita. Iya, tadi ada bisik-bisik ya. Tinggal asmara. Yuk, satu lagi. Kasihan ibu-ibu udah pengen ngeliat lenong ya. Iya, betul. Mau lenong berantem, ayo ranjang. Yang di depan rapat ya ke sini ya. Ya, rapat rapat. Kasihan yang di belakang. Rimis. Ya. Buruan dong, buruan. Iya udah. Tinggal asmara. Ayo. Wih, ih. Rasa hatiku ditinggalkan Gerobak, gerobak. kau. Kasihan. Turun, turun satu. Berangkat, Bang. Bang Kopra. Ayo Bang Kopral. Bang Panitia. Setelah pergi, merasa sedih, aku denganmu yang selalu nanti-nanti bawakan padaku dengan janjimu, berikan Bang Kopral Bang Kopral, Bang sayang. Bang Kopra. Kasih kau jauh dari pandanganku, hati tertinggal dalam kondisimu. Bang Kopral. Bila kasih kau jauh dari pandanganku, hati tertinggal dalam kondisimu. Hidupku terasa tinggalkan Bang Kopral, Kasih Bang Kopral. Tinggal Bang Kopral. Mari sayang, mari. Mas, Mama Ade. Kasih kau jauh dari pandanganku, Masih. terasa rindu dalam kalbu selalu. Hey. Kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Hidupku rasa Dari Bos Muda. Masih Bos Muda. Kini tinggal hatiku Bos Muda. Terima kasih. Buat siapa ini? Buat siapa? Orang Klaten. Hari terasa rindu Buat orang Klaten. Film. Kasih buat Oka. Bang Aris. Saya. Buat RT Opi. Ya, terima kasih buat persembahan. Udah belum? Makalang sawer gini ngomong ngaso-ngaso bobang ya mah. Ya lu tuh dia main gue minum orang begini. Menit iya kita. Nah, irama gambang kromong khas Betawi tempo dulu dua lagu. Dua lagu. Yang barusan dangdut lenong, aduh. Dangdut. Ya. Makasih banget semuanya udah pada berbagi. Ya. Ya, insya Allah biar nambah lagi milik rezekinya. Amin. Panjang umur. Amin. Dipanjangkan apanya dong? Dipanjangkan rezekinya. Amin. Panjangkan tanahnya. Jangan. Panjang tanahnya lebar. Ya, buat semua juga ini warga pinggir rawa dan sekitarnya. Iya dong. Ya, ya. Pada malam hari ini kita lupa ucapan terima kasih yang tak terhingga. Ya. Tentunya buat Bapak Babin Kamtibmas Kelurahan Pegadungan. Ada ini. Bapak Ibnu Wadito. Ya. Dan juga Bapak Babinsa Pegadungan, Bapak Nazir Bapak Abdurrahman, Bapak Kaposko kita juga. Ya. Bapak Abdurrahman, terima kasih. Ya. Pokoknya kita mewakili Ketua Panitia Penyelenggara. Ya. Ucapan banyak ribuan terima kasih. Ya. Tentunya buat segenap yang udah ikut Ya. mensupport, Ya. ikut berpartisipasi. Ya. Ya, alhamdulillah mudah-mudahan Luar biasa. ya sukses acara kita. Sukses. Ya, insya Allah tahun depan kita rencananya akan hadir di kawasan Nah, ini. Mana? Pinggir Rawa juga. Iya, bisa. Yo di Ancol. Jauh. Di namanya bukan di Pegadungan. Ya, Ya. pokoknya semua makasih atas kerjasamanya. Ya. Kita mewakili panitia, ketua panitia penyelenggara semua-semua. Ya mohon maaf apabila masih ada kekurangan. Ya. Ya ini menjadi evaluasi buat kami. Ya. Insya Allah next tahun depan bisa lebih meriah dari tahun ini. Lebih cakep lagi, meriah lagi. Dan Ya. malam hari ini masih ada beberapa acara. Ya, ada dua poin. Ya, akhirnya habis ini ada penampilan Lenong Bocah. Lenong Bocah. Ya, nanti dipandu langsung karena emang ada orang tua kita di belakang. Orang tua kita. Nanti setelah penampilan Lenong Bocah, Ya. acara hiburan intinya yaitu bersama seni Lenong Betawi Peci Peci Marun, Marun. di bawah pimpinan langsung Bapak Mandor Dani. Nah, itu. Yuk. Ya. Kali ini kita akan saksikan penampilan Ya. bersama Lenong Bocah dengan judul Prahara Layang-Layang Kebablasan. Selamat menyaksikan. Thank Gagal. Sebelum si Jojo meninggalkan kampungnya, Jojo akan memanggil kawan-kawan. Sebelum Jojo manggil kawan-kawan, saya punya pantun buat Nya Babe. Barang Haji. Ulangi mau beli kuaci. Ayo, orang Betawi bisa silat dan mengaji. Baik, saya panggil kawan-kawan. Aam, Gigi, Kati, Karelo. Gua saking senengnya, Bang, dipanggil Jojo. Buset, lu saking senengnya dipanggil gua. Ya. Kenapa, Bang? Gua cuma pengen tanya. Tadi malam kan gua kagak ikut latihan. Gua pergi. Ya, Bang. Ada jurus tambahan gak dari Bang Dani? Coba lu jalanin. Coba lu coba jalanin. Coba. Coba biar kita jalan bareng-bareng. Ayo, Bang. Gas. Gue coba sekarang pengen lihat bersambut ah. Coba lu sambut sama dia. Kamu juga lu coba lu sekarang sama dia. Coba. Mas, sekarang kamu yang dulu sama gua. Ayo, Bang. Oke, gua kan udah lihat. Ya, Bang. Gua cuma kangen. Gua pengen main layangan ini, sore-sore. Gua pengen main bola, seneng lu. Lu punya bola kagak? Iya, Bang. Ambil sana. Gua pengen main bola ini, gua capek banget. Gue pakai pala orang. Jangan. Soalnya gua kalau minta duit sama bapak gua kalau harus dikasih. Ya. Udah yuk. Bapak lu. Ayo udah berangkat. Ayo, Bang. Udah ada. Udah, ayo berangkat. Ya, Bang. Baik, saya iring, saya punya kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya si Fikri. Sebelum saya pergi mengaji, saya akan memanggil kawan-kawan. Rija, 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 Rija. Sudah ini pergi. Oh iya ya. Nih jadi gini, semalam kan gua tidur tuh nggak ikut latihan. Semalam kita main ke jurusnya lo kok ngaji. Tambahin, Bang. Coba keluarin jurusnya. Bangun. Oke, karena gua udah lihat jurus lu, sekarang kita belajar bareng. Yuk. Oke, karena gua udah lihat jurusnya, gua pengen lihat lu sambut. Ayo, Bang. Karena gua udah lihat lu bersambut, sekarang gua sama gua. Oke, karena udah kesambut nih. Sore-sore gini, gua pengennya main layangan. Ya. Lu ada nggak layangan? Ada, Bang. Coba ambil. Nih. Yaudah, ayo kita berangkat main layangan. Bang. Baik, saya Dewi, saya berangkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambil lilin di Kampung Rawa, kenalin Rapli anak pinggir rawa. Rapli namanya, kampung pinggir rawa atau padarannya. Sebelum saya manggil kawan untuk bekerja, saya mau pendapat apa lagunya dari Kong Haji. Baik, saya panggil saya punya kawan. Tapi, nggak amat lo sama orang tua. Ada pekerangan ini, Bang. Ini begini, gua kemarin dapat kerjaan, ya. Kerjaan dari Kong Haji buat benerin gawang. Yang tanah merah bener. Ini sekarang begini, lu kan belajar sama Kong Haji. Ya. Pada udah ditambahin belum? Udah, coba gua mau lihat yang terakhir gimana. Mau lihat? Iya, ayo coba lu berdua, gua mau lihat yang terakhir. Jadi begitu, Bang. Itu kan jurus yang terakhir. Iya. Nah, dari Kong Haji gue udah dikasih tahu lagi buat nambahin lu berdua. Iya, kita tambah jurus lagi. Iya, kita gerak bareng-bareng ya. Ayo gerak bareng-bareng, Bang. Nah, itu jurus yang dari Kong Haji. Itu yang tambahin. Itu kan jurus dari Kong Haji yang terakhir. Ya. Tambahan. Jadi gue mau lihat lu bersambutnya gimana. Ya, yang dari iya yang dari Kong Haji lu. Coba ayo. Gue percaya dah, cakep itu jurus. Sekarang iya itu udah benar, cakep. Paling tinggal diolesin lagi sedikit biar licin. Jadi begini, kan tadi gue udah bilang di pertama, kita ada kerjaan dari Kong Haji, ya. Buat benerin gawang. Buat benerin gawang, alat-alatnya ada gak? Alat-alat udah siap, Bang, di belakang. Oh ada. Nggak ada. Ayo ambil, ambil, Ya, ambil alatnya. ambil, ambil, ambil. Lama amat ini anak. Makanya tidur kali ya. Dah. Mana itu dia? Oh udah. Ini alat udah ada. Ayo kita berangkat sekarang. Sekarang ini, Bang. Ayo, berangkat. Oke dah. Baik, saya iring saya punya kawan. Layang-layang untuk kalinya. Lagi disayang. Siapa bilang sayang? Kita main di sini aja udah. Stop, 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 stop. Ngapain lu di mari? Ya bukan gara-gara lepas kan. Gua pengen main bola, mikir lu. Lah tapi kami udah datang duluan. Lu udah datang duluan. Iya. Pengen main bola, awas. Kalau main bola di lapangan sebelah aja. Gua kalau mau gua mainnya di mari. Waduh. Tapi kita udah kesini duluan. Lah, gua bodo amat, gua pengen main di mari. Kenapa? Yaudah ayo berantem lah. Buset, gua diajakin ribut. Jangan Lu datangin gua. Iya. Buset. Gua bilangin sama gua lu. Ayo lu ribut. Ini lu pada ngapa? Apa emang mulanya? Lu, gua kan orang tua. Gua orang tua, lalu aja lu. Lu mau main bola? Lu mau main layangan? Terus apa? Lu pada berantem? Buset. Udah, lu bukannya pada ngaji. Maafan. Udah. Wah, buset, pada berantem lagi aja. Udah lu pada pulang daripada gua bilangin bapak lu, ayo lu. Pulang ayo. Sono pulang lu, mau kemana lagi? Sono, wuh. Pulang, sono. Buset lah, udah pada berantem. Iya udah sore udah pada berantem aja. Udah, kita lanjutin kerjaan kita ya. Sip, ya kita berangkat. Ya, demikian cerita Lenong Bocah yang berjudul Prahara Layang-Layang Kebablasan. Saya mewakili anggota anak kecil Kecimarun mengucapkan banyak-banyak terima kasih dan mengucapkan minta maaf dari kalau kita banyak-banyak salah. Demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasih tepuk tangan buat Lenong Bocah Beki Marun. Ya. Sekali lagi tepuk tangan biar meriah. Ketahuan namanya tuh tepuk tangan. Iya. Luar biasa, makasih. Kasih deh. Tahu aja. Ya, masih di edisi Lebaran Betawi Kampung Birawa sama Lenong Biji Marut tadi bersama Lenong Bocahnya, nanti ada rombongan Lenong Betawi Biji Marut beserta kawan-kawan, ada Bang Nyondeng. Yuk, tentunya masih dengan irama-irama nada-nada Betawi khas Betawi dulu spesial buat